Beagle Super Bird of Paradise atau Crescent Cap Loporina atau cendrawasih berjubah bulan sabit merupakan salah satu jenis burung dengan penampilan cantik, perilaku unik, suara indah, dan tarian yang energik. Mereka hidup di Pulau Papua. Betina berwarna kelabu, jantan berbulu gelap, dan bulu khusus berwarna toska yang ada di bagian dadanya. Pejantan menarik perhatian betina dengan mengembangkan bulunya, menari, dan berkicau. Itu adalah ritual perkawinan yang unik. Burung ini adalah omnivora. Mereka hidup di dalam hutan, jarang menampakkan diri. Sekilas, mereka jadi sosok lain dalam mode tariannya.